Dzawdeuv 11, yawmuiq-aer guinya lar-eu. Aqli. Aqli huiqlar-awr arner maqner-a. Aqli aerdawq gaqler mae. Maqir maqmr maqjanr laer maqaer-a. Aqli aqma aqda-anr cawba nya-eu mae. Caer. Caer ka nar-aq, caer yadzaq mae. Aqda yarngae caer yaeq-ir-euq mae. Aqma yarngae caer yaeq-ir-euq mae. Aqbur khawf yarngae caer yaeq-ir-euq mae. Aqkaq dawqdaq aer-eu, jawrcawq caer, cancawq pyur. Yarngae. Aqda hawr-eu aqma yarngae ir-a. Aqbur hawr-eu aqli yarngae ir-a. Ngar khawf yarngae ya ir mae. Aqda hawr-eu aqma yarngae ir nga. Aqbur hawr-eu aqli yarngae ir nga. Ngar khawf yarngae ir ma. Mardae. Aqma hawr-eu aqbur mardae ka-a. Aqda hawr-eu aqli mardae maqka-a. Mardae arnae cafdzaq-eu yawkuir mae. Ngar yarngae mardae ka-ir ma. Arjir. Aqcawq meuq-anr ir-eu tiqnan, heubir-anr yadziq haw-euq tiqnan, mq-anr yazaw haw-euq tiqnan, or, yufmav mav-euq gar dur nya. Arjir-or, or arjir-or, hawsher-eq. Ngar nawq naeq-aer zawluf ma. Nyaefbanr. Yarngae nyaefbanr jawr mae. Yarkmr-anr khawf nyaefbanr jawr mae. Arbawq-anr nyaefbanr khawf dawf-eu mae. Aqli aqyawf-euq arjir-anr bidzaq-eu laer nyaefbanr-anr tae-eu mae. Aqjuq. Aqjuq arpaf dzaq-a. Arjir aqjuq dzaq-a. Aqbur aqjuq-anr guv-a. Aqbur arjir-anr maqguv-a. Arjir aqbur-anr guv-a. Aqli aqjuq-anr maqguv-a. Aqli aqjuq-anr mawr ngae, aqjuq nyaef-awr arjir-anr bidzaq-eu mae. Arpaf. Arpaf paf nyoer khawf, arbawr-anr nae gaka nar-aq, paf nyoeq nyoeq-ir-awr, paf shuir shuir-ir-awr nae, paf kov kov-ir-euq mae. Arpaf-anr tafler-awr nae, aqkaq dawqdaq aer-eu, paf shuir taef-aer paf ga ga-eu maqngeur-aq, paf nyoer khawf paf ga ga-eu mae. Hawq. Tsawrhaq yawdaef daef-eu-aq, hawq maqdzaq nar-aq, maqdaef nya-a. Myaqmyaq tiqnan smq byawr dzaq-eu mae. Uqshawq paw shawq hawq dzaq, nan'ghanr paw ghanr hawq dzaq-awr, uqcif paw cif hawq dzaq-eu mae. Uqshawq paw hawqcaer pyur-awr mrsaf dzaq, nan'ghanr paw hawq yawtsaef dzaq, uqcif paw hawq aer aer dzaq. Ghawqpaf. Ghawqpaf dzaq-eu yawmuiq mae. Khoermirnae, maqdzaq-aer taqghae. Ghawqpaf yawjmq khawf dzaqnya. Ghawqpaf caf-awr nae khawf dzaqnya. Ghawqpaf lur-awr nae khawf dzaqnya. Ghawqpaf caer-awr nae khawf dzaqnya-eu mae. Ngaq-anr nmr-aq, ghawqpaf caer kuir dzaeq mir-a. Arsiq. Arsiq ghawqmya jeq jav-eu mae. Aqda kataev dzaqmawf dzaeq-a. Aqma ngabaev dzaqmawf dzaeq-a. Aqbur ciqtsaq dzaqmawf dzaeq-a. Aqli aqyawf tiq ghaq taef-aer nyaevdzanr ngabaev tiqsiq dzaqjir coer-a. Arho. Arho maqjawr-eu tiqgar-iq maqbaw-a. Arho yarngae yawkhav-aer jawr mae. Arho yarkmr-anr khawf jawr mae. Arho irkanr khawf jawr mae. Aqbur arho-anr guv-a. Aqli arho-anr maqguv-a. Aqda arho-anr byae-a. Aqma arho-anr tae-a. Arho yawbymr ma laer aqbawr aer-eu mae.